Дмитрий Колесов Оллой кулуба уонна Кэдээк ойуун Киириитэ Халыма кыраайыгар былыр үөрэх, культура сайда илигинэ сахалар хараҥа балаҕаннарыгар көмүлүөк оһох борук-сорук сырдыгар барыһан олороннор киэһэ аайы былыргы, быдан ыраах ааспыт сыллардааҕы үһүйээн буолбут номох кэпсээннэри, араас ынырык абааһылары, ураты улахан хомуһуннаах ойууннары, олус кэрэ дьүһүннээх кырасыабай кыргыттары, улахан күүстээх уолан эр бэртэрин уустаан-ураннаан кэпсэтэллэрэ. Оттон сороҕор уһун киэһэни быһа олоҥхону, остуоруйаны истэрбит. Оччолорго кыра оҕолор ордук кутталлаах кэпсээннэри таптыырбыт. Онтон ол истибит кэпсээммититтэн кэнники куттанан, киэһэ халлаан хараҥардаҕына таһырдьа соҕотоҕун тахсыбат этибит. Түүнүн дьиэҕэ толору абааһы баарын курдук санаан, убаһа тириитэ суорҕаны бүрүнэ сытан, тиритэн ийэ-хара көлөһүммүт тахсара. Оччолорго оҕо сааспар истибит Оллой кулуба уонна Кэдээк ойуун туһунан номох Кэпсээни эһиэхэ, күндү ааҕааччыларбар, төһө өйдүүрбүнэн суруйан хаалларарга быһаарынным. Халыма сирэ былыр ханна да чугаһынан суох кэрэ дьикти айылҕалааҕа үһү. Оччолорго айылҕаны алдьатар араас техника суоҕа, онно ол кэмҥэ олорбут дьон ийэ айылҕаларын ис дууһаларыттан харыстыыллара, онуоха оҕолорун, ыччаттарын иитэллэрэ. Инньэ гынан айылҕа баайа булт-ас дэлэй буолара. Оччолорго ордук кэрэ айылҕалаах, байым бултаах, уйгу-быйаҥ оттонор ходуһалаах ойуун уҥуохтаах диэн улахан алаас баара. Онно Оллой Охонооһой диэн куһаҕан санаалаах кулуба барытын баһылаан олорбут. Хас да ампаарга халыҥ баайдааҕа, сүүһүнэн сүөһүлээҕэ үһү. Хас да дьиэ кэргэн дьону хамначчыт оҥостон, үйэлээх саастарыгар биир кэлтэгэй харчыны биэрбэккэ үлэлэтэн муҥнуура үһү. Оллой орто уҥуохтаах, хамсаммыт-имсэммит, түргэн, сытыы сырыылаах киһи. Бара-кэлэ сылдьан хамначчыттарын буруйа да суохтарыгар сүрэҕэлдьииргит диэн сымыйанаан балыйан кырбаан, охсон ааһар адьынаттааҕа үһү. Кэргэнэ Өрүүнэ Оллойдооҕор уҥуоҕунан үрдүк, улахан, үчүгэй дьүһүннээх эрээри, өссө үтүө сэбэрэлээх буолуоҕун улахан хаһалаах, суон хоодойбут быһыылаах буолан көстөр көрүҥүн мөлтөппүт. Кини эмиэ хамначчыттарыгар киҥнээҕэ. Кыраҕа да харса-хабыра суох таһыйтыыра, кырбыыра. Ол иһин бары өстөһөннөр «Хотуммут холлойор Өрүүнэ» диэн хос ааттаабыттара. Кини кэргэнин кытта холбоһоот, 11 сыл иһигэр алта оҕону төрөппүтэ. Онтон 33 сааһыттан оҕоломмотох. Оллойдооҕу кытта кэккэлэһэ Кэдээк Ньукулай диэн дьадаҥы ойуун олорбута үһү. Ырааҕынан да буоллар Оллойго уруута үһү. Ону анараа дьон кинини ыт курдук көрөллөр. Хамначчыттары кытта хара үлэ ыарын үлэлэтэллэр үһү. Кэдээк кыра балаҕаныгар сороҕор дьон көрдөстөҕүнэ ойууннуура үһү да улахан хомуһуна суох буолан абыраабыта суох үһү. Кини аҕата Киргиллээх ойуун диэн аатыра сылдьыбыт ойуун кырдьан өлөрүгэр уолугар Кэдээккэ кэриэһин эппит: «Мин ойууннуурга кэтэр ойуу таҥалай кыырар кыаһааммын, дүҥүрбүн, былаайахпын 40 сааскын туолан эрэ баран тутаар Уонна олус иэдэйбэккэ ойууннаан көрөөр, хаһан ыарахан күннэргэр миигин ыҥыраар, өллөрбүн да үөрүм-сүүрүм син баар буолуо. Ону аһыыр-таҥнар кыһалҕатыттан Кэтээк аҕатын кэриэһин кэһэн отучча сааһыттан ойууннаабыт да кэбэс үрүө киирбэтэх, кими да ойууннаан абыраабатах, кэнники кырдьан баран өлөрүн чугаһыгар дьэ хомуһуна киирэн Оллойдооҕу олох эспитэ үһү. Оллой хамначчыттарын күн аайы кэмчитик аһатара, таҥаһа букатын бараммыт киһиэхэ эргэ таҥаһы биэрэн абырыыра. Хамнас диэн харчыны хаһан да биэрбэтэ. «Аһыыргыт-таҥнаргыт иһин» диэн сарсыарда хараҥаттан киэһэ хараҥаҕа диэри ыарахан үлэни сылы быһа сынньаппакка үлэлэтэрэ. Ол үрдүнэн Оллой кулуба уонна хотуна Холлойор Өрүүнэ куруутун үөҕэллэрэ, араастаан атаҕастыыллара. Күөх сүрэхтэр, эһиги үлэҕит тохолоон, аһыырга бэркит. Сылы быһа эһигини аһатабыт, таҥыннарабыт, абыралгыт кыра дииллэрэ. Биирдэ бэрт кыраҕа баайсан Оллой Кэдээги улаханнык күргүйдээбит, охсубут. Онуоха буруйа суоҕар охсуллубут ойуун улаханнык кыыһырбыт. Олус да атаҕастыыгын, аймаҕым да диэн уонна оҕолорбун да аһыммаккын. Биһиги сыл устата хамнаһа суох көлөһөммүтүн тоҕобут. Ол курдук өр сылларга үлэлээтибит да, биир да харчыны хамнас диэн биэрбэтиҥ диэбит. Өссө эйиэхэ хамнаһы харчынан төлүөхтээх үһүбүт. Бэйи тохтоо, хайа сылы быһа аһатабын буолбат дуо? Итиэннэ ким таҥаһа суоҕун таҥыннарабын ээ? Ити эһиэхэ биэрэр аһым, таҥаһым эһиги сүөдэҥнэһэр үлэҕитигэр сөп буолар ини? Дьиҥэр ааҕыстахха мин ылардаах буолуохтаахпын, диир Оллой. Ол эрээри тойоммут олус баттыыгын, ити быһыыҥ кэнники иэстэбиллээх буолуо, диир ойуун. Ыт сирэй ойууҥунан куттаан саанаҕын дуо? Бэрт киһи билигин миигин сиэ. Саатыаҥ, хайа сааҕым барар, баар буолуой, тууй-мэ диэн Оллой силлээх хохуосканы ойуун муннугар аспыта. Олус даҕаны атаҕастыыгын, мин күн сиригэр куһаҕаны оҥорор санаам суох этэ. Ол эрээри эн да буолларгын хаһан эрэ кэмсинэр кэмиҥ кэлиэҕэ, диэбитэ Кэдээк ойуун олус кыыһыран. Хара ыт өссө саанардааххын, эйиигин баҕас кэһэтиэм диэт хаһытаат, Оллой Кэдээк ойууну саҕатыттан ылан харса суох охсо-охсо таһырдьа анньан кэбиспитэ. Онтон аҕыйах сылынан Оллой кулуба хотуна Холлойор Өрүүнэ кыра кыыһа үс сааһын туолуута 35 саастааҕар сиэрэ-майгы сиэр-майгы өттүнэн сатарайбыта. Оччотооҕу кэнэн үйэҕэ килбигийэн, кэмчиэрийэн туттумматаҕа, эр дьону кытта элбэхтик хоонньоһор идэлэммитэ. Сылаас хоонньугар сонунтан сонун эдэр киһини сытыаран, сытыытык сыллаһан уураһан уохтаахтык таптаһара. Инньэ гынан, ыарыы курдук ылларан, эр дьону кытта этинэн-хаанынан дьиҥнээхтик сылдьыһан, имэҥнээх баҕатын ханнаран дуоһуйдаҕына эрэ сатанара. Сорох түүҥҥэ хас да эр киһиэхэ тэллэх буолар үһү диэн кэпсииллэрэ. Ону барытын Оллой истэр, билэр буолан олус киҥнэнэрэ. Ойоҕун улаханнык таһыйара, быдьар быһыытын бырахтараары араастаан накаастаан элбэхтик эрэйдэммитэ да, тугу да ситиспэтэҕэ. Холлойор Өрүүнэ таһыыртан көхсө самыыта күүскэ ыалдьара да күүлэйдиирин тохтоппотоҕо. Онтон санаата түһэн Оллой кэнники кыһаммат буолта. Син кыайтарыа суох дии санаабыта. Ол эрээри уһун түүннэргэ утуйбакка оронугар соҕотох сытан, ынырыктаах ыар санааны толкуйдаан ылара. Ойоҕун өлөрүөҕүн алта оҕотун ийэтэ буолара уонна урут күүскэ таптаабыт кэргэнэ буолан сүрэҕэр сөҥө сылдьар билигин да бастакы тапталын кыыма. Ол иһин суобаһа көҥүллээбэт, кыайан өлөрүө суоҕун билинэрэ. Онтон санаата кыынньан атын киһиэхэ кыыһырара. Ити кидээк ойуун оҥоһуута, соруйан биһигини саакка киллэрэн олохпутун алдьатта. Ойохпор дьараҥ абааһыны сыһыаран итинник иринэн иирэн идэлэннэҕэ диэн бэйэтин уоскутуна сатыыра. Онтон холлойор Өрүүнэ ойуун да муокастаабатар эр дьоннуун эргиччи сылдьыһыах имэҥнээх баҕата киирэрэ. Ол бастаан саҕаланыыта маннык эбит. Олло дьиэтигэр уһуннук олорбот, халыҥ баайын өссө хаҥатаары ыраах нэһилиэктэргэ баран ыйынан сылдьан атыыны-эргиэни кэпсэтэн, арыт улууска да киирэн олус уһаан хаалара. Ол кэмҥэ эдэр дьахтар тулуйбат дууһалааҕа, чэпчэки санаалааҕа, олус көҥүл олохтооҕо, күн анныгар баар күндү киэргэл, ас-таҥас барыта баара. Ол үрдүнэн Оллой кинини таптыыра мөлтөҕө, дьахтар наатыйар уохтаах имэҥин ситэри ханнарбат этэ. Ол иһин Оллой уһун кэмҥэ сырыттаҕына биир түн кэргэннээх, эдэр киһини кытта кистээн хоонньоспута. Онтон салгыы холлойор Өрүүнэ бэйэтин кыайан туттуммат, куруутун хоонньоһор киһини көрдүүр иримсэх буолан испитэ. Кэнники эр дьону эдэрин кырдьаҕаһын аахсыбакка кимиэхэ баҕарар тэллэх буолан иһэрэ. Онтон суобаһын сүтэрбит содур дьахтар диэн дьон сиилээн кэпсэтэллэрэ үһү. Олох Сороҕор оннук улахан уустук буолар, бастаан бүдүрүйдүҥ да, бүтүн бэйэҕинэн дьэбэрэҕэ түһэҕин. Оллой баай уруккутун курдук барытын баһылаан, халыҥ баайын өссө хаҥатан байан-тайан күннээн олорбут. Алта оҕолооҕо бары улаатаннар үлэһит дьон буолбуттар. Улахан уола орто кыыһа кэргэннэммиттэр. Онон Оллойдоох күтүөттэнэн, кийииттэнэн үөрүүлэрэ улааппыт. Ол эрээри холлойор Өрүүнэ куһаҕан содур быһыытын тохтоппотоҕо. Онон дьону хоргутан, кэлэйэн, киниэхэ кэм хом санаалаахтара. Ордук оҕонньоро Оллой төһө да баайын бардамын иһин, ойоҕун куһаҕан быһыытыттан санаата түһэн, эрдэ кырдьан баттаҕа маҥхайбыта, доруобуйата да мөлтөөбүтэ. Онтон холлойор Өрүүнэ үйэлээх сааһыгар ыалдьыбатаҕа, муус доруобай сылдьыбыта, биэс уонча саастааҕар отуччалаах эдэр дьахтар курдук көстөрө. Кэдээк ойуун уруккутун курдук олус дьадаҥытык, кыһалҕалаахтык олорбута, үс уола, икки кыыһа улаатаннар үлэһит үтүөлэрэ буолбуттара. Оллой кулуба кинилэри улааттылар диэн аахсыбакка уруккутун курдук хамнаһа суох аһылыктарын уонна эргэ таҥас элээмэтин ылалларын иһин босхо үлэлэтэн муҥнуура. Төһө да баттаналлар ханна да баран быыһанар сири булбаттарын билэллэрэ. Онон тыыннаах буолар иһин үлэлээн хара көлөһүннэрин Оллойго тоҕоллоро. Кэдээк ойуун итинник хараҥа батталтан Оллой кулубаҕа үйэҕэ өһүллүбэт өстөммүтэ. Кэдээк кэргэнэ Кэтириис ити сыл саас Оллой үөр сүөһүтүн харайа сылдьан сыыстарын тымныйан, ыалдьан сотору өлөн хаалбыта. Оттон Кэдээк бэйэтэ алта ый буолан баран сэтинньи ыйга улаханнык ыалдьан өлөөрү бөтүөхтүү сытан, оҕолорун ыҥыртаан кэриэһин эппитэ үһү: «Дьэ, таптыыр оҕолорум, чыычаахтарым, чуумпуран олорун. Мин эһиэхэ кэс тылбын, кэриэспин этэбин, ону үчүгэйдик өйдөөн истиҥ. Биһиги дьиэ кэргэн олохпут устатыгар Оллой кулубаҕа хара көлөһүммүтүн тоҕон, хамначчыт буолан баай батталын, аччыктааһыны, тоҥору, атаҕастабылы, таһыыры кыра сааскытыттан эккитинэн-тириигитинэн дьиҥнээхтик эрэйдэнэн биллигит. Биир харчыны хамнас аахсан ылбакка, баай ыарахан үлэтин барытын толору үлэлээн сордоннубут. Билигин мин өлөн эрэбин. Ону чахчы билинэбин. Эһиги мин өлбүтүм кэннэ, сонно хомунан мантан, Оллойтон күрээн баран хаалыҥ. Онтон киниэхэ үлэлии хааллаххытына, хоргуйан кини суон модьоҕотун туора охтуоххут. Онон малгыт дуомун сүгэн соҕотох ынаххытын торбоһун батыһыннаран, сиэтэн баран мантан тус илиҥ туһаайыытынан Бары бииргэ көһөн айаннаан, аара суолгутугар кэлэр алаастарга тохтоомон, барыта үстэ тохтоон хонон, төрдүс күҥҥүтүгэр үтүөкэннээх алаастаах, улахан уулаах диэн үрэххэ тиийэн кэлиэххит. Онно тохтоон, сөптөөх үчүгэй сири булан балаҕан туттан олорооруҥ. Ким да суох сирэ, булт ас дэлэй булуо. Ону бултаан, уу, тыа булдунан иитиллэн олоруоххут. Онтон кэлэр сайынтан киһилии дьиэ, хотон, ампаар, булуус хаһан оҥостон, ол алаас бастыҥ ыалыҥ аатын ааттатаарыҥ, аҕа баһын тосту олорооруҥ диэн алгыыбын. Мин билигин өллүм, ону эһиги миэхэ киһилии уҥуохта тутуман, ойууннуурбар кэтэр аҕам хаалларбыт кэриэс эппит кыырар кыаһааммын кэтэрдэн уонна илиибэр дүҥүрбүн, былаайахпын туттаран баран уҥа орон баһыгар баҕанаҕа өйөннөрө олордооруҥ. Онтон балаҕан халҕанын таһыттан маһынан баттатан кэбиһээриҥ уонна бэйэҕит сонно мин ыйбытым курдук айаннаан хаалыҥ диэбит. Онтон сотору өрө уһуутаабыт уонна өллүм-өллүм диэн улаханнык хаһыытаабыт, салгыы ынырыктык киһи куйахата күүрэр гына саҥарбыт. Өллөрбүн да өстөспүт дьоммун өр сырытыннарбат буолуохтаахпын. Ити тылы итээт өлөн налыс гынан хаалбыт. Кини оҕолоро барытын тэрийэн баран уҥа орон баһыгар баҕанаҕа өйөннөрө олордон кэбиспиттэр уонна балаҕан халҕанын дүлүҥ маһынан баттатан баран аҕалара эппитин курдук тус илин диэки дьол көрдөһө айаннаан хаалбыттар. Ойуун балаҕана чоҥкуйа кырыаран туох да дьикти-дьиибэ сибиэнэ суох үс нэдиэлэ устата сэтинньи ый бүтүөр диэри уу чуумпутук иһийэн турбута үһү. Биир киэһэ Оллой кулуба бэркэ хойутаан, хараҥа муҥутаан турдаҕына, бэйэтин наадатыгар тахса сылдьан эмискэ көрөн соһуйбута. Кэдээк ойуун балаҕанын үөлэһиттэн кыһыл уот кыыма кытыастара. Хайа хараҕым иирдэ дуу диэт, хараҕын сотто-сотто көрдөҕүнэ, үөлэстэн үгүс элбэх уот кыыма үөмэхтэһэн тахсара. Онтон өйдөөн көрбүтэ, түннүктэр дуомнара кытта кытара сырдаан көстөллөрө. Ону көрөөт, уордаах санаата оройугар оонньообут: чахчы кэтээ кыамнара ыт сирэйдэр төннөн кэлбиттэр. Хайаан миигинэ суох олоруохтарай, сүрэҕэлдьээн мин дуона суоҕу үлэлэтэрбин тулуйбакка күрээбиттэрэ. Сааппыттара буолуо, син кэлэрдээх эбиттэр. Кэм оҕолорбун кэһэтэ түһэр инибин диэн иһигэр саныы-саныы ойуун дьиэтин диэки хааман аатаҥнаабыта. Санаатыгар аралдьыйан аан ыксатыгар кэлбитэ, онтон өйдөөн көрбүтэ, халҕан дүлүҥ мас баттыктааҕа. Дьиэ ааныгар маҥан хаар үрдүнэн туох да сылдьыбыт суола суоҕа. Онтон истибитэ балаҕан иһигэр кэдээк ойуун кыыран, ынырыктык кутуран ыар тыллары этэн эрэр эбит. Киэҥ дьиэлээхтэри кытта кэпсэтэр киэһэбит кэллэ доҕоттоор, үрдүк өһүөлээхтэри кытта өс-саас аахсар өһүөннээх түүнүм эргийдэ. Ийэ сирбэр илэ абааһы буоламмын, тоҥ бэйэм тураммын, олохпуттан оргуллан ойуумсуйан эрэбин. Ынырыктаах ыар батталга ыксары ыллара сылдьыбыппын билигин өлөн баран үөрүм эргиллэн, үйэбэр ситиспэтэх өһөгөйдөөх өспүн өһүөннэһэн, өлөр өлөрөр-сүтэрэр өһөхтөөх санааланан, өргөс биилэнэн кэллим. Кэхтибэт кэмим-кэрдиим, кутум-сүрүм туолла. Оллой кулуба олоҕун огдолутуом, уотун умуруоруом, күллэри көтүтүөм, дьиэтин түөрт баҕанатын чоротуом, өтөҕүн кураанахтыам, өспүн, сааспын ситиһиэм. Чэйиҥ эрэ, үөһээттэн өҥөйбүттэрим, түүннээҕи дьүөгэлэрим, хараҥатааҕы ханыыларым, көстүбэт күүстээхтэрим, арахсыспат абааһы аймахтарым, күүс-көмө буолуҥ эрэ. Дум-дум үөрүн тыаһа иһиллэр. Бу халыйан кэлбит хараҥа түүҥҥэ Оллой кулуба олоҕор улахан охсуулаах ыарахан ыалдьыттар тиийиэхпит. Бастакытынан кулуба тойон холоонноох доҕорун холлойор өрүүнэ өлөр үөһүн тардыахпыт. Содур дьахтар этэ диэн толлубаппыт, эримсэх дьахтар этэ диэн эйэргээбэппит, сырдык тыынын быһыахпыт, дум-дум дүҥүрүн охсор. Дьэ эрэ, хара суоллаахтарым, хааннаах айахтаахтарым, ийэ кутуҥ илдьиҥ, салгын кутун самыарыҥ, Бүтүн бэйэтин бүдүрүтүн, өйүн-санаатын өһүлүн, өлөр өлүүгэ үтэйиҥ. Хотун дьахтар холлоох буутунан хоннуктанан, хаһалаах ойоҕоһунан хатаҕаланан, сүрэхтээх быарын сүмэһиннэрин бэргэһэлээх мэлэскитигэр мэҥиэстин. Тымыра тэбэ сылдьар тыыннаах этин ый-күн ыһыаҕа оҥорон илбис кыыһын иэхэйдэтиҥ, оһол уолун уруйдатыҥ Өлөр киһини үллэстэн сиэн үөрүҥ-көтүҥ. Өссө да кэлэн ким эрэ кинилэртэн сиэхтээхпит, ситиспэтэх өспүтүн дьэ ситиһэн иһиэхпит. Кырыыс баһа хааннаннын, кылыс тыл кырыыланнын, ох тыл уохтаннын. Ынырыктаах ыар тылым ыар ыарыыны ыпсардын, өргөстөөх тылым өлөр өлүүнү үөскэттин диэн кутура-кутура дүҥүрүн тыаһа сүрдэнэн, улаатан ааҥҥа чугаһаан кэлбит. Онуоха диэри Оллой куттанан уолуйан хамсаабакка биир сиргэ турбут, онтон утуйан уһуктубут киһилии эмискэ өрө уһуутаат куттанан, куйахата күүрэн иэнэ кэдэҥнээн, саҥатыттан матан, иирбит курдук дьиэтигэр сүүрэн маҕыйбыт. Өйүттэн тахса туймааран, туман курдугунан көрөн дьиэҕэ киирбитэ, кэргэнэ холлойор Өрүүнэ эмискэ күүскэ ыалдьан өйүн сүтэрэн өлөн эрэрэ. Оллой онно өй аҥардаах кэлэн ойоҕун аттыгар олорбут. Онуоха ойоҕо кыратык өйдөнөн аҕыйах тылы кэриэһин эппитэ үһү: «Оҕонньоруом, Охонооһой барахсан, миигиттэн хоргуппуккун кэлэйбиккин барытын бырастыы гынаргар көрдөһөбүн. Биһиги 35 сыл кэргэннии буолан олордубут да, Мин абааһы буолан суобаспын сүтэрэн, эр киһинэн иирэн эйигин 21 сыл атаҕастаатым. Аньыыны олус элбэхтик оҥоһуннум. Ол модун буруйум иһин буор ийэм ылбата буолуо. Таҥара даҕаны кытаанахтык накаастыаҕа. Ону тэҥэ оҕолорум, дьонум, аймаҕым бары кэлэйдэхтэрэ. Ол хараҥа аньыым иһин үчүгэйдик үөрэ-көтө сылдьан эмискэ испинэн иирэн киирэн ыалдьан күн сириттэн баран эрэбин. Өллүүм, өллүм диэн хаһыытаабыта. Онтон эмискэ ыарыыта намыраан өйдөнөн кэлбитэ уонна эппитэ: «Оҕолорум, ыччаттарым, өйдөөн истиҥ. Мин кэнники суобаспын сүтэрэн содур быһыыламмыппын үөтүмэҥ, итинник быстах быдьар быһыыттан сиргэниҥ. Ону доҕотторгутугар да сэрэтиҥ, өйдөтүҥ. Үйэлээх сааскытыгар бастакы тапталгытын харыстаан, кэриэс диэн кэриэспин этэбин» диэбитэ уонна сотору сырдык тыына быстыбыта. Оллой олус куттаммыта ааһа илигинэ уҥуоҕа халыр босхо хамсыыра, ойоҕо туох да диэн биир тылы саҥарбатаҕа. Бэйэтэ даҕаны кэргэниттэн кэлэйбитэ урут улаханнык хоргуппута бэрдэ. Холлойор Өрүүнэ өлбүтүн кэннэ үс нэдиэлэ буолан баран киэһэ хараҥа буолуута Кэдээк ойуун балаҕанын түннүгэ сырдаан, үөлэһиттэн кыымнар кытыастыбыттара. Ити киэһэ Оллой улахан уола уонна кыыһа эмискэччи саалаах ытарыыныы улаханнык ыалдьан охтубуттар уонна өлөөрү иҥиир ситиилэрин таттарбыттар. Онтон уһаабатахтар, өлөн хаалбыттар. Ити курдук кэнники Кэдээк ойуун дьиэтигэр үстүү нэдиэлэ буола-буола киэһэ балаҕан үөлэһиттэн кыым кытыастара көһүннэр эрэ, Оллой уола, кыыһа, онтон күтүөттээх кийиитэ утуу-субуу өлөн испиттэр. Биэс аҥаар ый устата аҕыс киһини көмпүтэ. Арай аччыгый кыыһа Аанчык соҕотох аҕатынаан хаалбыттара. Кинилэри да ойуун абааһыта сиэхтээх кэмэ улам чугаһаан испитэ, ол аайы куттанан өлүөхтэрин иннинэ өлбүт курдук дууһаланан тугу да өйдөөбөт, быһаарбат, тыыннаах өлүк буолан сылдьыбыттара. Кинилэр хайдах да гынан абааһы буолбут ойуунтан быыһанар кыахтара суоҕа. Ол иһин түүн аайы Оллой уонна Аанчык утуйбакка ытаан тахсаллара, харахтара иһэн хаалара, эрэй бөҕөтүн көрөллөрө. Оллой бэйэтэ өлүөхтээҕин санаан өйүн сүтэрэ куттанара. Ол иһин таптыыр кыыһа Аанчыгы кытта атах балай баран хаалыан, бу өлөр өлүү тиэргэниттэн күрэниэн саныыра да, хаарыан баайын хараһыйара, Ким да көрүүтэ суох халыҥ баайын сүүһүнэн сүөһүтүн хамначчыттарга хаалларыан букатын санаата буолбат этэ. Ол иһин ити иирсээннээх санааҕа эриттэрэн сылдьыбыта. Кэдээк ойуун кыырар киэһээтэ бүгүн буолуохтаах. Онон Оллой күлүүр санааттан букатын аккаастаммыта, ханна да бардарбын састарбын син ойуун абааһыта булан хантан баҕарар ситэн сиэҕэ диэн быһаарыммыта. Оо, ол киэһэ кэлбитэ олус да түргэн курдуга. Оллой кыыһыныын таҥараҕа өр баҕайы үҥэн муҥнаммыттара, бука ойуун абааһытыттан быыһатаары көрдөспүттэрэ буолуо. Сотору халлаан хараҥарыа, ойуун балаҕанын үөлэһиттэн уот кыыма кытыастыа, оччоҕо Оллой бэйэтэ эбэтэр кыыһа иккиттэн биирэ өлүөхтээҕэ. Баҕар, абааһы иккиэннэрин да сырдык тыыннарын ылыаҕа. Онон кинилэр дууһаларын абааһы илиитигэр туттаран баран тугу да толкуйдаабат, туман курдугунан мээнэнэн мэндээриччи көрөн, тыыннаах эрэ буолан хааман сүөдэҥнииллэрэ. Киэһэ күн киириитэ улууска биллэр улахан күүстээх, үрдүк уҥуохтаах үтүө сэбэрэлээх кыыс курдук кылбайбыт кырасыабай дьүһүннээх Сөртө Дьөгүөр диэн хаһан да сылдьыбатах киһи айаннаан кэлэн бэйэтин хоннороллоругар уонна атын аһаталларыгар көрдөспүтэ. Ону Оллой уруккута буолбатах этэ. Өлөөрү санаата түһэн олорон үөрүүнэн сөбүлэспитэ. Онон Сөртө хонорго тэриммитэ. Кинини дойдутугар улахан күүстээх хорсун киһи диэн кэпсииллэрэ, онтон биир түбэлтэни этэллэрэ. Биирдэ атын хаартыга сүүттэрэн баран сатыы айаннаан хаалбыт. Онтон түүнүн төннөн кэлэн ыҥыырдаах, үүннээх аты Түөрт атаҕын түүрэ кууһан, моонньугар уурунан баран, көс аҥаардаах сиргэ тохтообокко барбыт. Онтон атын сиргэ үктэннэрээт миинэн баран атара сиэлинэн айанната турбут. Оннук бухатыыр курдук модун күүстээх отучча саастаах кэргэнэ суох уолан эр бэрдэ эбитэ үһү. Ол киһи хонон олордоҕуна Оллой билигин ойуун абааһыта кинини сиэхтээҕин туһунан эппит уонна урут дьонун үс нэдиэлэ буола-буола сиэтэлээбитин кэпсээбит. Ону Сөртө оҕонньору төбөтүнэн ыалдьан иирэн итинник кэпсээн эрдэҕэ диэн өйдөөбүт. Онтон оҕонньордоох кыыһы үчүгэйдик болҕойон көрбүтэ, олус куттаммыт дьүһүннээхтэрэ, кутталларыттан сирэйдэрэ кубарыйбыт, уҥуохтара хамсаабыт этэ. Кини ордук Аанчыга аһыммыта, саҥа 20 үһүн туолбут кэрэ нарын кыыс буоруйан, буорайан ытаан сыҥыргыы сылдьара. Киэһэ хараҥа буолтун кэннэ ойуун балаҕанын үөлэһиттэн кыымнар кытыастан үөһэ тахсалларын көрөөт, Оллой таһырдьаттан ытаан маралаабытынан сүүрэн киирэн кыыһын кууһа түспүт. Өллүбүт даа Ойуун эмиэ уоттанан кыыран эрэр Аанчык, саатар эн тыыннаах хаал. Бу икки таҥараны туппутунан таҥаралары биэрбит. Ампаарга таҥастар истэригэр киирииҥҥин сас диэн мааны маллаах ампаарыгар кыыһын утаарбыт. Оҕом оннугар бэйэбин сиэтин дии-дии марылаччы ытаабыт. Онуоха сөртө тулуйбатах, оҕонньору уоскута сатаабыт да ытыырын тохтоппотох. Ол иһин сөртө соруйан кыһытар тыл эппитэ. Пахай даҕаны, хайыы-үйэҕэ өлбүт ойуунтан куттанан, кутуйах иинин кэҥэтэн эрэриҥ сүрүн баҕаһын. Аҕыс киһини сиэтэ диигин, ол тухары утарыласпакка олорон биэрэҕин. Акаары да киһи өйдүөх эбит. Кини ойууннаан туран кыырар кэмигэр биллэрбэккэ саһан тиийэн, эмискэ киирэн, үрдүгэр түһэн, тоҥ киһи баһын тосту эрийэн ылан, ыраах ииҥҥэ илдьэн көмөн кэбиһиэтигит. Оччоҕо ойууҥут баһа суох буоллаҕына кыырара уурайан, абааһытын алдьархайа арахсыа этэ диэбит. Онуоха Оллой төһө да өлөөрү куттанан олордор, урукку уордаах санаата эмиэ оргуйан кэлэн улаханнык кыыһырбыт. Тоҕо биһигини куттастарынан үөҕэҕин, киһиргэс баара, биин дохолоон иннигин, бэрт киһи билигин бараҥҥын ойуун баһын быһа ириэн аҕал, саатыаҥ, куттанан барыаҥ суоҕа Ойуун эйиигин да сөпкүн көрүөҕэ, бэйэтэ хоолдьуккут тоһутуо диэбит. Онуоха өһүргэнэн сөртө түргэнник тура кирээбит сонун бэргэһэтин кэтэ охсубут уонна «Сибилигин баран син биир ойуун баһын тостор иэн эйиэхэ аҕалан сирэйгэр үҥүлүтүөм. Оччоҕо куттанан ууга-уокка түһүөҥ. Эн мин киммин билбэккэ эрээри бэркэ сэнээтиҥ. Ону мин сэнээбиккин эйиэхэ ситэрэн биллэриэм» диэбит. Онуоха Оллой утары тугу да эппэккэ ытыы олорбута үһү. Сөртө таһырдьа ойон тахсыбыта халлаан улаханнык хараҥарбыт, үөһэ үгүс элбэх сулустар үөрбүттүү дьиримнииллэр эбит. Онно чугас турар ойуун балаҕаныттан көмүлүөк оһох үөлэһиттэн кыһыл кыымнар кытыасталлар. Кыра түннүгэ кытаран, сырдаан турара үһү. Сөртө эрдээх санаатын киллэрэн эрчимнээхтик хамсанан, аллаах атын ыҥыырданан чугас да буоллар сэрэххэ атын миинэн айаннаабыт. Сонно тиийэн атын тэһиинин олбуор соһоҕотугар иилэ быраҕаат, дьиэ ааныгар сыбдыйан кэлэн испитэ. Балаҕан иһигэр ойуун кыыран, абааһыларын иччилэрин ыҥыртаан туойан-кутуран доллоһутан эрэр эбит. Халҕан кыра хараҕынан көрдөҕүнэ, орон аайы уһун ньолойбут сирэйдээх, саһархайдыҥы өҥнөөх тириилээх, бөдөҥ, улахан дьон лоһугураһан олороллоро. Дьиэ иһигэр көмүлүөк оһох уота умайан, саһархай өҥүнэн сандаарар этэ. Онно ойуун олбоҕуттан туран, кутуран, дьалаһыйан ыла-ыла дүҥүрүн охсо-охсо аан диэки кэлбитэ, аан модьоҕотугар кэлэн туран Баһын илгистибитэ, бабыгыраабыта. Ол кэмҥэ сөртө эмискэ халҕаны аһа охсон дьиэҕэ биирдэ ыстанан киирэн, ойуун уһун баттаҕар түспүтэ уонна сонно охторон тоҥ сиргэ лүҥ гына түһэрбитэ. Дьиэ иһэ им балай хараҥа буола түспүтэ, оттон ойуун тоҥ киһи буолан хаалта. Ону сөртө санныгар үктэнэн туран тоҥ ойуун баһын тосту диэн ылаат таһырдьа сүүрэн тахсан атын миинээт оллойдоох дьиэлэрин диэки муҥ кыраайынан сүүртэ. Ол сүүрдэн истэҕинэ ойуунун баһа бүттүү уотунан умайан күлүбүрээн барбыта. Сөртө илиитин уот суостаах сытыы тылынан салаабыта, абытайдаахтык суоһаабытын өсөһөн туран тулуйан, оллойдоох олбуордарын иһигэр көтүтэн киирбитэ. Уот илиитин олус сытыытык сиирин тулуйарын ааһан, сөртө ыксаан ыгылыйан умайа сылдьар уоттаах баһа балаҕан үрдүгэр быраҕан кыыраппыта. Ол бас умайбытынан оһох үөлэһинэн иһинэн ньимис гынан хаалбыта да, сонно дьиэ иһигэр түргэн эстэринии тыас ньиргийэ түспүтэ уонна дьиэ бүтүнүү умайан сандаарбытынан барбыта. Уот олус түргэнник умайан кытыастыбыта Оллой кулуба онтон кыайан тахсыбатаҕа. Онно дьиэ иһигэр буокка былдьаппыт быһыылааҕа. Балаҕан уонна кини таһынааҕы тутуулар туох да хаалбакка, буорахтаах курдук түргэнник умайан күллэрэ эрэ хаалбыта көрөргө ынырык этэ. Онтон ампаарга саспыт Аанчык тыыннаах хаалта, дьиэтэ умайбытын уонна аҕата онно былдьаппытын истэн уҥан охтубутун хамначчыттара харайан киһи оҥорторо. Аанчык өйдөнөн да баран аҕатын уонна урут өлбүт дьонун аһыйан, уйадыйан олус уһуннук ытыыра. Ону сөртө хамначчыттары кытта сүбэлэһэн, көмөлөөн, ааттаһан-көрдөһөн кэнники элбэх кэпсэтии кэнниттэн тылларыгар киллэрэн, бэйэтигэр дойдутугар илдьэргэ сөбүлэһиннэрбитэ. Аҕатын атын мииннэрэн, кыра мала бэйэтин кытта уонна кыыс таҥнар таҥаһын илдьэ, түөрт толуу биэни сэтиилэнэн айаннаабыттара. Баралларыгар Оллой ампаарын баайын сүүһүнэн сүөһүтүн хамначчыттарга ылыҥ диэн хаалларбыттара. Бары тэҥинэн эйэлээхтик үллэстиҥ диэбиттэрэ үһү. Онуоха үөрэн, дьон алгыс тыллаах атаарбыттара. Сөртө төрөөбүт-үөскээбит алааһын олус ахтара, айаннаан иһэн аара суолга хонуктарыгар Аанчыктыын хоонньоһон бастакы таптал уотун умаппыттара уонна ол тапталы уһуннук салҕаан, Эйэлээх кэргэн буолан элбэх ытыктанар ыччаттаах, убаастанар оҕолордоох, үтүөкэн ыал аатын ылан үйэлээх саастарын моҥоон өлбүттэр үһү. Сөртө Дьөгүөр күүстээх, хорсун, куттаҕаһа суох киһи буолан, оннооҕор ойуун абааһытын кыайбыт диэн олус хайҕаан кэпсииллэрэ. Ойуун уҥуохтаах алааска хойут икки дьикти сибиэн баар буола сылдьыбыттарын туһунан кэпсииллэрэ. Оллой кулуба олорбут өтөҕөр балаҕанын түөрт баҕаната уот харааччы сиэбитин курдук хороһон ыраахтан харааран көстөллөрө. Оттон кини өтөҕүттэн тэйиччи урукку хамначчыттар бары балаҕан, хотон, күрүө-хаһаа туттан көҥүллүк байан-тайан эйэ дэмнээхтик олорбуттар үһү. Кэнники Кэдээк ойууну уонна Оллой кулубаны умнан, ааттарын да ахтыбат буолтара. Үс сыл толору ааһа охсубута, онтон эмискэччи биир дьикти кэпсээн баар буолта. Ол Кэдээк ойуун баһа суох көҥдөй көхсө илэ хаама сылдьарын итиннэ манна көрбүттэр диэн кэпсээн тарҕаммыта. Күнүс көстүбэт үһү, киэһэ күн киириитэ көрүллэр эбит. Ол иһин дьон киэһээнэн хараҥаттан кэннэ куттанан ханна да сылдьыбат буолбуттар. Эмиэ моһуоктаах абааһы буулаабыт. Онтон кыһаллан олохтоохтор сүбэлэһэн, ыраах атын алааска олохтоох Муостуур диэн ойууну аҕалан кыырдарбыттар. Ону ойуун мин кыайбат хомуһуннаах улахан сүдү ойуунум үөрэ сылдьар. Мин кинини хайдах да гынан кыайан үтэйэр кыаҕым суох диэбит. Арай кини бэйэтин оҕолорунан харайтаран, көбүс уҥуоҕун көтөҕөн, киһилии тириэн көмөн кэбистэхтэринэ, көстүө суоҕа этэ диэн түмүктээбит. Ону истээт үс эр бэртэрэ бараннар, ойуун уолаттарын улахан уулаах үрэхтэн буланнар, аҕаларын уҥуоҕун көмө барыахтаахтарын туһунан ойуун быһаарытын кэпсээбиттэр. Онуоха уолаттар сөбүлэһэн, күтүөттэрин кытта төрдүө буолан барарга оҥостубуттар. Кэдээк оҕолоро ол улахан уулаахха кэлээт, бу дойдуга кыһын кэлэн эрдэҕинэ кыстык балаҕан туттан, кыыдааннаах кыһыны кыһалҕалаахтык туораабыттара, бу дойду булда-аһа өлгөм буолан уонна өрүһүммүттэрэ. Онтон сайын аайы балаҕан туттан үс дьиэ кэргэн буолан байан-тайан сэниэ ыал буолтара. Улахан уол ыраах нэһилиэктэн кэргэннэммитэ уонна уол оҕоломмуттара. Оттон сылтаан ол нэһилиэктэн сылдьар уолаттар икки кыыһы кэргэн ыланнар, күтүөт буоланнар бу дойду булдун аһын сөбүлээн, букатын олохсуйарга быһаарыммыттара. Кэдээк уолаттара кэлэннэр урукку балаҕан дьиэлэрин аанын аттыттан аҕалара төбөтө суох дьардьама уҥуоҕун хомуйан хоруоп оҥорон, Онно үчүгэй таҥаска суулаан ууран баран, дьон көмүллэр сиригэр илдьэн иин хаһан, кириэстээн эҥин, киһилии сиэринэн тэрийэн, көмөн баран дойдуларыгар айаннаабыттара. Ол кэнниттэн баһа суох ойуун ханна да көстүбэтэҕэ үһү. Онон ким да куттаммат уу чуумпу олоҕо буолбут. Онтон сотору Оллой кулуба умайбыт өтөҕөр улахан олгуй саҕа уоту көрөбүт диэн кэпсээн, алаас ыалларын барытын аймаабыт. Сорох киэһэ ол өтөх чугаһынан ааһан иһэн киһи төбөтө төкүнүйэн иһэрин көрсөн уҥан охтубуттар да бааллара үһү. Ону олохтоохтор кэдээк ойуун баһа сибиэн уонна буолан сырыттаҕа диэн быһаарбыттар. Онон олус куттанан уйаларыгар уу киирбит, ол иһин сүбэлэһэн, күнүс кэлэннэр Оллой кулуба умайбыт дьиэтин күлүн хаһаннар, кэдээк ойуун баһын уҥуоҕун булан ыраастаан, сууйан, үчүгэй таҥаска суулаан, саҥа мааһынан дьааһык курдук хоруобу маарынныыр гына оҥорон баран, ол иһигэр уган, хаппаҕын маһынан тоһоҕолоон, ол алааска ордук үчүгэй көстүүлээх, үрдүк томторго дириҥ иин хаһан, көмөн кириэс туруорбуттара. Онтон ыла ол сибиэн эмиэ сүтэн олохтоохтор уоскуйбуттар. Үс сыл буолан баран атын дьикти баар буолбут. Саас күөх от үүммүтүн кэннэ ойуун баһын уҥуоҕа күөх от үрдүнэн тахсан сытар буолар үһү. Ону алгыы-алгыы төттөрү көмөллөрө да син төннөн иһэрэ үһү. Онтон биир ытык кырдьаҕас сүбэтинэн кэдээк уолаттарын ыҥыран ылан, ол баһы илдьэн, көхсүн кытта холбоон саҥа хоруоптаан көмпүттэр. Онтон ыла туох да сибиэнэ дьиктитэ көстүбэт буолбут. Бу үһүйээни кэпсээбит ытык кырдьаҕастар биһиэхэ туһаайан маннык этэллэрин өйдүүбүн: Көмүллүбэккэ, сир үрдүгэр хараллыбакка хаалбыт киһи сибиэн буолан сылдьан, дьону куттуур куһаҕан абааһыга кубулуйар. Ону эһиги оҕолор үчүгэйдик өйдөөн кэбиһиҥ. Хойут улааттаххытына, урукку өлбүт дьон мэҥэлэрэ алдьаммыт, буордара оҥхойбут буоллаҕына, оҥорон биэрэр буолуҥ. Дэҥҥэ былыргы үйэ өлбүт киһи уҥуоҕун көмүллүбэккэ хаалбытын буллахтарына, үчүгэйдик харайан ийэ буоругар көмөн кэбиһэр буолуҥ диэн сүбэлииллэрэ. Итини киһи аймах үйэлэр тухары кэспэтэх үгэһин билиҥҥи ыччат ытыктыах тустаах. Өлбүт дьон мэҥэлэрин, пааматынньыктарын. Биһиги тыыннаахтар көрөр-харайар, харыстыыр ытык иэстээхпитин өйдүөх кэриҥнээхпит.